tung tu tawh mawk ta se maw. Ale, tu-in Haulian in tangval lamah mark 10 la bang khat mui, hun nang gelhsak dih. Mark 10 la hi le, mark 7 mui. Haulian mark 10 la, mark 7 mui, tangval lamte. A banah Pa Hau in mark 10 la, bang khat mui, sai na nei thei lo dih. Pa Hau in nga. Di ba. Di tho ba le. A banah, tangval lamah Ginminlun in mark 10 la, bang khat mui. Ginminlun zong nga. Ai, ai le, sagih tawh nga hi ta maw le. Bang khat ta i kawm le. 11 maw? 12 maw? Ha? 12 mu maw? Tangvalte maw le? Ai, ai, tun. Upa lamah Pu Do in e bu ha tha siang siang ni le tu mai hen bol ta hia. Pu Do in mark bang khat mui le. Pu Do in mark 8. Ai, ai, ai le. U Cia Pau mark nga tawh Pu Do mark giat tawh bang khat hi. 13. Upa lamte na zo tai tu ding maw.